Ris. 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 Penna. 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 Hål. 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 Sjunga. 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 Mun. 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 Kök. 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 Katt. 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 Sova. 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 Delfin. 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 Blod. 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 Ris. Ris. Penna. Penna. Hål. Hål. Sjunga. Sjunga. Mun. Mun. Kök. Kök. Katt. Katt. Sova. Sova. Delfin. Delfin. Blod. Blod. Gammal. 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 Brun. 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 Mus. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
Jacka. Modig. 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 Söt. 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 Stå. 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 Suddgummi. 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 Mycket. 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 Kläder. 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 Gammal. Gammal. Brun. Brun. Mus. Mus. Jacka. Jacka. Modig. Modig. Söt. Söt. Stå. Stå. Suddgummi. Suddgummi. Mycket. Mycket. Kläder. Kläder. Stol. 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 Lilla. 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 Ton. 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 Svår. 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 Svart. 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 Öra. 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 Igen. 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 Mormor. Mormor.
Mormor. Mormor. Passera. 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 Ägg. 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 Stol. Stol. Lilla. Lilla. Ton. Ton. Svår. Svår. Svart. Svart. Öra. Öra. Igen. Igen. Mormor. Mormor. Passera. Passera. Ägg. Ägg. Dyr. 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 Svag. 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 Molnig. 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 Axel. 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 Blåsigt. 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 Kanin. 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 Bra. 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 Näsa. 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 Förmögenhet. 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 Fråga. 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 Dyr. Dyr. Svag. Svag. Molnig.
Molning. Axel. Axel. Blåsigt. Blåsigt. Kanin. Kanin. Bra. Bra. Näsa. Näsa. Förmögenhet. Förmögenhet. Fråga. Fråga. Sväng. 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 Barberar. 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 Studie. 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 Ringa. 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 Tala. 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 Kropp. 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 Mot. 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 Varm. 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 Kort. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sväng. Sväng. Barberar. Barberar. Studie. Studie. Ringa. Ringa. Tala. Tala. Kropp. Kropp. Mot. Mot. Varm. Varm. Kort. Kort. Ha sönder. Ha sönder.
Levande. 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 Kall. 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 Hård. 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 Små. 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 Nu. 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 Äta. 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 Fisk. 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 Frukost. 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 Linjal. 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 Ben. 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 Levande. Levande. Kall. Kall. Hård. Hård. Små. Små. Nu. Nu. Äta. Äta. Fisk. Fisk. Frukost. Frukost. Linjal. Linjal. Ben. Ben. Byxor. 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 Fjäril. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Hund. Hund. Hund.
Hund. Skratt. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Måltid. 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 Sköldpadda. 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 Grå. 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 Gris. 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 Byxor. Byxor. Fjäril. Fjäril. Tvärs över. Tvärs över. Hund. Hund. Skratt. Skratt. Tycka om. Tycka om. Måltid. Måltid. Sköldpadda. Sköldpadda. Grå. Grå. Gris. Gris. Närvarande. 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 Vatten. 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 Hud. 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 Fylla. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Förstå. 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 Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Kolla på. Dö. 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 Farbror. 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 Närvarande. Närvarande. Vatten. Vatten. Hud. Hud. Fylla. Fylla. Lära sig. Lära sig. Njut av. Njut av. Förstå. Förstå. Kolla på. Kolla på. Dö. Dö. Farbror. Farbror. Hitta. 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 Räv. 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 Nacke. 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 Hungrig. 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 Smutsig. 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 Ung. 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 Hoppa. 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 Moster. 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 Fabrik. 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 Bära. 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 Hitta. Hitta. Räv. Räv. Nacke.
Nacke. Hungrig. Hungrig. Smutsig. Smutsig. Ung. Ung. Hoppa. Hoppa. Moster. Moster. Fabrik. Fabrik. Bära. Bära. Bok. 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 Godis. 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 Av. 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 Muskel. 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 Komma. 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 Hoppas. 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 Arg. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Socker. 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 Vild. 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 Bok. Bok. Godis. Godis. Av. Av. Muskel. Muskel. Komma. Komma. Hoppas. Hoppas. Arg. Arg. Känna till. Känna till. Socker. Socker. Vild. Vild.
Jaga. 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 Tacka. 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 Potatis. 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 Seger. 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 Bröd. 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 Runt. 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 Håll. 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 Besök. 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 Häftigt. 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 Jaga. Jaga. Tacka. Tacka. Potatis. Potatis. Seger. Seger. Bröd. Bröd. Kock. Kock. Runt. Runt. Håll. Håll. Besök. Besök. Häftigt. Häftigt. Familj. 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 B B B B Skära. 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 Hemlighet. Hemlighet. Hemlighet.
Hemlighet. Golv. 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 Slips. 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 Kvinna. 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 Resa. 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 Döda. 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 Stolthet. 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 Familj. Familj. B. B. Skära. Skära. Hemlighet. Hemlighet. Golv. Golv. Slips. Slips. Kvinna. Kvinna. Resa. Resa. Döda. Döda. Stolthet. Stolthet. Klocka. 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 Växa. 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 Fotboll. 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 Mor. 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 Stark. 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 Volleyboll. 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 Dotter. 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 Elefant. Elefant.
Elefant. Elefant. Snabbt. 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 Ensam. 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 Klocka. Klocka. Växa. Växa. Fotboll. Fotboll. Mor. Mor. Stark. Stark. Volleyboll. Volleyboll. Dotter. Dotter. Elefant. Elefant. Snabbt. Snabbt. Ensam. Ensam. Djur. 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 Arm. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Dal. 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 Tillbaka. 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 Fattig. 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 Trädgård. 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 Gå. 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 Läsa. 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 Ful. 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 Djur. Djur. Arm. Arm. Ring upp.
Ring upp. Dal. Dal. Tillbaka. Tillbaka. Fattig. Fattig. Trädgård. Trädgård. Gå. Gå. Läsa. Läsa. Ful. Ful. Vän. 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 Skrika. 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 Dålig. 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 Sälja. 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 Ner. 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 Tror. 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 Enorm. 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 Dörr. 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 Post. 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 Rösta. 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 Vän. Vän. Skrika. Skrika. Dålig. Dålig. Sälja. Sälja. Ner. Ner. Tror. Tror. Enorm. Enorm. Dörr. Dörr. Post. Post. Rösta. Rösta.
Rök. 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 Cykel. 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 Tand. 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 Innan. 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 Anlända. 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 Tå. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skicka. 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 Avsluta. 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 Törstig. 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 Rök. Rök. Cykel. Cykel. Tand. Tand. Innan. Innan. Anlända. Anlända. Tå. Tå. Skaffa sig. Skaffa sig. Skicka. Skicka. Avsluta. Avsluta. Törstig. Törstig. Prata. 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 Ha. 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 Tvätta. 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 Följ. Följ. Följ.
Följ. Punkt. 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 Bild. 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 Ge. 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 Sax. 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 Lätt. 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 På. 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 Prata. Prata. Ha. Ha. Tvätta. Tvätta. Följ. Följ. Punkt. Punkt. Bild. Bild. Ge. Ge. Sax. Sax. Lätt. Lätt. På. På. Knä. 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 Farfar. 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 Vegetabiliska. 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 Träffa. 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 Tidigt. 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 Fånga. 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 Anteckningsbok. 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 Hög. Hög.
Hög. Hög. Gaffel. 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 Grön. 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 Knä. Knä. Farfar. Farfar. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Träffa. Träffa. Tidigt. Tidigt. Fånga. Fånga. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Hög. Hög. Gaffel. Gaffel. Grön. Grön. Lyssna. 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 Anka. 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 Resten. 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 Blå. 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 Flyga. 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 Lim. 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 Behöver. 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 Examen. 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 Låna. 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 Fläsk. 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 Lyssna. Lyssna. Anka. Anka. Resten.
Resten. Blå. Blå. Flyga. Flyga. Lim. Lim. Behöver. Behöver. Examen. Examen. Låna. Låna. Fläsk. Fläsk. Dryck. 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 Skog. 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 Mänsklig. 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 Botten. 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 Älskling. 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 Efter. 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 Baseball. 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 Göra. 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 Baka. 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 Beröm. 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 Dryck. Dryck. Skog. Skog. Mänsklig. Mänsklig. Botten. Botten. Älskling. Älskling. Efter. Efter. Baseball. Baseball. Göra. Göra. Baka. Baka. Beröm. Beröm.
Skal. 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 Säga. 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 Kniv. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Både. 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 Tryck. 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 Äpple. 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 Färg. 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 Nej. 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 Skal. Skal. Säga. Säga. Kniv. Kniv. Använda sig av. Använda sig av. Ha på sig. Ha på sig. Både. Både. Tryck. Tryck. Äpple. Äpple. Färg. Färg. Ny. Ny. Blomma. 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 Borsta. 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 Sylt. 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 Lögn. Lögn. Lögn.
Lögn. Kyckling. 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 Meddelande. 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 Gruta. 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 Blåsa. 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 Ansikte. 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 Leende. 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 Blomma. Blomma. Borsta. Borsta. Sylt. Sylt. Lögn. Lögn. Kyckling. Kyckling. Meddelande. Meddelande. Gruta. Gruta. Blåsa. Blåsa. Ansikte. Ansikte. Leende. Leende. Öga. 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 Dansa. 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 Steka. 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 Studerande. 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 Bröst. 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 Ursäkt. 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 Björn. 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 Nötkött. Nötkött.
Nötkött. Nötkött. Galen. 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 Fröken. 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 Öga. Öga. Dansa. Dansa. Steka. Steka. Studerande. Studerande. Bröst. Bröst. Ursäkt. Ursäkt. Björn. Björn. Nötkött. Nötkött. Galen. Galen. Fröken. Fröken. Promenad. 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 Stor. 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 Groda. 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 Tärningar. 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 Billig. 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 Get. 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 Polis. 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 Väska. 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 Vakt. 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 Smörgås. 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 Promenad. Promenad. Stor. Stor. Groda.
groda, tärningar, tärningar, billig, billig, get, get. Polis. Polis. Väska. Väska. Vakt. Vakt. Smörgås. Smörgås. Väder. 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 Leva. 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 Brandman. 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 Räkna. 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 Dra. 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 Se. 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 Orm. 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 Ledsen. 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 Lejon. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Väder. Väder. Leva. Leva. Brandman. Brandman. Räkna. Räkna. Dra. Dra. Se. Se. Orm. Orm. Ledsen. Ledsen. Lejon. Lejon. Gifta sig. Gifta sig.
Vilja. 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 Lektion. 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 Förlåt. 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 Bra. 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 Ut. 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 Kontanter. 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 Hata. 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 Betala. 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 Kjol. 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 Kärlek. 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 Vilja. Vilja. Lektion. Lektion. Förlåt. Förlåt. Bra. Bra. Ut. Ut. Kontanter. Kontanter. Hata. Hata. Betala. Betala. Kjol. Kjol. Kärlek. Kärlek. Göra. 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 Schema. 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 Torr. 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 Spela. Spela. Spela.
Spela. Kör. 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 Tjock. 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 Oroa. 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 Gul. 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 Bro. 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 Springa. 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 Göra. Göra. Schema. Schema. Torr. Torr. Spela. Spela. Kör. Kör. Tjock. Tjock. Oroa. Oroa. Gul. Gul. Bro. Bro. Springa. Springa. Sluta. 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 Samla. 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 Lära. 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 Strumpor. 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 Rädsla. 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 Middag. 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 I. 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 Skriva. Skriva.
Skriva. Skriva. Kust. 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 Långsam. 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 Sluta. Sluta. Samla. Samla. Lära. Lära. Strumpor. Strumpor. Rädsla. Rädsla. Middag. Middag. I. Skriva. Skriva. Kust. Kust. Långsam. Långsam. Låg. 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 Myra. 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 Klassrum. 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 Sitta. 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 Hjälte. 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 Fot. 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 Sjuk. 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 Armbåge. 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 Växla. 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 Gå. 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 Låg. Låg. Myra. Myra. Klassrum.
Klassrum. Sitta. Sitta. Hjälte. Hjälte. Fot. Fot. Sjuk. Sjuk. Armbåge. Armbåge. Växla. Växla. Gå. Gå. Lång. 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 Sur. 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 Mygga. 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 Skrivbord. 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 Jobb. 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 Våt. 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 Tumme. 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 Rena. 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 Får. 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 Mage. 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 Lång. Lång. Sur. Sur. Mygga. Mygga. Skrivbord. Skrivbord. Jobb. Jobb. Våt. Våt. Tumme. Tumme. Rena. Rena. Får. Får. Mage. Mage.
Lärare. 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 Minne. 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 Tillsammans. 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 Äta. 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 Prova. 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 Vänta. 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 Runda. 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 Skjorta. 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 Simma. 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 Glädje. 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 Lärare. Lärare. Minne. Minne. Tillsammans. Tillsammans. Äta. Äta. Prova. Prova. Vänta. Vänta. Runda. Runda. Skjorta. Skjorta. Simma. Simma. Glädje. Glädje. Bakåt. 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 Par. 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 Häst. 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 Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare.
Tandläkare. Tallrik. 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 Dröm. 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 Hacka. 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 Brorsan. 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 Flytta. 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 Bakåt. Bakåt. Par. Par. Häst. Häst. Tandläkare. Tandläkare. Tallrik. Tallrik. Hatt. Hatt. Dröm. Dröm. Hacka. Hacka. Brorsan. Brorsan. Flytta. Flytta. Hjälp. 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 Bakom. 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 Köpa. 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 Kontrollera. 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 Tå. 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 Peppar. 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 Sjuksköterska. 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 Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Inbjudan. Ljuv. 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 Gråta. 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 Hjälp. Hjälp. Bakom. Bakom. Köpa. Köpa. Kontrollera. Kontrollera. Tå. Tå. Peppar. Peppar. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Inbjudan. Inbjudan. Ljuv. Ljuv. Gråta. Gråta. Mynt. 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 Höger. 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 Frånvarande. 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 Bära. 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 Plocka. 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 Läsa. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Klar. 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 Drake. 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 Mynt. Mynt. Höger. Höger. Frånvarande.
Frånvarande. Bära. Bära. Plocka. Plocka. Läsa. Läsa. Stanna kvar. Stanna kvar. Koka upp. Koka upp. Klar. Klar. Drake. Drake. Så. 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 Dun. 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 Sätta. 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 Chef. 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 Gym. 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 Mjölk. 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 Färsk. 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 Snabb. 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 Stövlar. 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 Steg. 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 Så. Så. Dun. Dun. Sätta. Sätta. Chef. Chef. Gym. Gym. Mjölk. Mjölk. Färsk. Färsk. Snabb. Snabb. Stövlar. Stövlar. Steg. Steg.
Måla. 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 Läkare. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ön. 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 Bomba. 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 Vita. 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 Falla. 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 Skede. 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 Fängelse. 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 Mat. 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 Måla. Måla. Läkare. Läkare. Ha kvar. Ha kvar. Ön. Ön. Bomba. Bomba. Vita. Vita. Falla. Falla. Skede. Skede. Fängelse. Fängelse. Mat. Mat.